Hampir jadi korban pembegalan di Jalan Gubernur Haji Bastari Jakabaring. Duo sejoli benamo Tegar samo Adilia, warga Jalan Ahmad Yani Silaberanti, bikin pengaduan di Polrestabes Palembang. Kejadian naas yang dialami keduo korban sewaktu mereka abis bejalan di kawasan OPI. Jero perjalanan nak balik, tibo-tibo korban dipepet oleh duo pengendara motor yang langsung ngibaske celurit ke keduo korban. Sadar nak keno begal, keduo sejoli ini langsung teriak minta tolong warga, sehinggo mereka pun berhasil nyelametke diri. Berdasarke keterangan Tegar, kalo kejadian tersebut pado awan ari, di mano waktu itu kondisi jalan lagi rame dilalui oleh pengendara, sehinggo waktu itu dio samo pacarnyo pacak minta tolong warga. Nak balik. Nak balik ke Mancang, nak makan kan. Bilang temu budak tadi lah. Nguna-nguna aja tu. Ngebut, bilang kami sepet ke, ngebut lagi, langsung keluar ke tajam. Apo dio tu ado masalah apo dak katik itu? Katik, aku jingok tadi mato cucak, mano merah, sebab tak mabuk. Apo dio tu? Dengan adonyo pengaduan keduo korban ini, selanjutnyo polisi bakal ngelakuke proses penyelidikan. Abidin Riwanto, PAL TV.